Donc, on reprend. Donc, on va dire les points. On va discuter des points, on va dire les points forts et les points faibles de l'entreprise et comment le système de management de la qualité, il va jouer sur ça pour améliorer et corriger les points faibles et renforcer les points donc forts. D'accord? Donc, par la suite, on va voir comment on va jouer sur les points. Savoir anticiper les risques du secteur et saisir les opportunités. La continuité, les forces et les faiblesses qu'on a fait l'analyse, soit. Par la suite, améliorer ses performances et sa compétitivité. Et aussi réduire les coûts, y compris donc de non-qualité, non-conforme. Rajoute qui sont non-conformes. Le constat de la non-qualité, ça coûte cher. Allez, à la khater, regardez. Donc, 66% des entreprises mesurant les coûts de non-qualité les évaluent à moins de 5% du chiffre d'affaires. 15% donc les estiment à plus de 10% du chiffre d'affaires. Cette estimation varie très fortement selon la nature des coûts. Donc, qui نلقاو هذوما حاجات qui sont non conformes ولا non qualité راهم donc une sorte de gaspillage بالنسبة l'entreprise. راني كيف نخرج موديل وانا نخرج donc ولا نعمل donc une structure, je l'adapte au niveau du travail اللي هي qu'elle n'est pas donc compétente ou qu'elle n'est pas donc de bonne qualité vis-à-vis certaines normes اللي حكينا عليهم. Donc راني عندي une perte au niveau du chiffre d'affaires. Et la perte édique, ça varie suivant donc les coûts et suivant donc les coûts de production, on va dire. D'accord? Et ça sera, تنجم تكون que الفارياسيون هذيك كبيرة ياسر. OK? احنا bien sûr والسecteur احنا bien sûr وقداش il nous coûte réellement le produit. D'accord? les charges fixes ou les charges variables, y compris bien sûr main d'œuvre, etc. D'accord? Il faut tenir compte de ça. Qui une matière qui n'est pas conforme, donc au niveau de la conception, au niveau donc de la réalisation du produit ou le service, j'engage des pertes par la suite. Ok, comment on peut éviter donc les pertes كيفاش نجم نتعداهم et je le surmonte et par la suite donc نكون par la suite je suis compétitive sur le point هذاك اللي هو donc de la non qualité. Donc une démarche qualité est un acte fort qui vous engage, vous et votre organisation, pour révéler la qualité de nos savoir-faire et vos compétences. Je dis ما نرجع على savoir-faire ou les compétences نتاع البيرسونيل نتاعي. راني كي نحكي على برودوي نون كونفورم والا برودوي دونك اور كاليتي ولا نون كاليتي راني ديما نحكي على سافوار فير نتاع البيرسونيل نتاعي والكومبيتونس نتاعي. راه فما certaines démarches que je l'adapte au niveau donc du produit de la production pour que le produit يكون avec une certaine donc qualité. Donc le point donc le clé la réussite au niveau de la qualité راهو la compétence نتاع البيرسونيل نتاعي avant tout. OK. Suivant قلنا نحكيو على la norme ISO donc 9001. Donc professionnels représentants du pouvoir public et des consommateurs, fédérations de tout secteur et de tout donc pays ont élaboré un document de bonne pratique qui est aujourd'hui la référence internationalisation dans le management de la qualité. Donc le référentiel هذاك وريته لكم. D'accord? الكتيب هذاك اللي وريته لكم من بكري اللي فيهم les 10 chapitres donc comment appliquer le système de management de la qualité suivant نبداو ماشيين والكلهم راهم les 10 chapitres كلهم en relation مع بعضهم. ما نجمش نتعدى étape من غير ما نتعدى ما نعمل l'étape اللي قبلها. C'est clair. Donc le référentiel هذاك راهو c'est un guide qui m'aide à appliquer ou à instaurer un système de management de la qualité في l'organisation نتاعي ولا في l'entreprise نتاعي في الشركه نتاعي. OK.
باهي système de management هذايا donc suivant la norme هذايا donc شو مش يعمل لي من الاول donc définit les orientations pour le pilotage de l'organisation et le fonctionnement optimal d'une entreprise ou d'un organisme. J'ai le mot clé. C'est quoi le pilotage de l'organisme? C'est quoi le pilotage de l'organisme? Comme le pilotage de l'organisme. Le pilotage d'un organisme. Ouais. Je crois que c'est le produit اللي هي متميزة به. في l'entreprise نتاعي qu'est-ce que je vais faire exactement? قال لك définir les orientations pour le pilotage. Pilotage, donc qu'est-ce que je vais faire? définir les la stratégiquement كيفاه باش stratégiquement qu'est-ce que je vais faire? Très bien. Donc ça veut dire donc je vais adapter un certain processus هكا ولا processus مش نستعمله. Oui. D'accord, donc le mot piloter هو شنو déjà? Normalement être le premier في الدومين اللي انت فيه. هذا c'est un objectif. انا نحب نوصل له objectif. نحب نوصل لك تقول لي انا نحب نولي الاولى في الدومين نتاعي donc c'est un objectif. D'accord, باش نوصل l'objectif هذاك لازمني un processus, ce qu'on appelle un processus de pilotage. Comment je vais piloter donc l'organisme نتاعي باش نوصل l'objectif هذاك. فهمتوني؟ D'accord. Oui. La partie de pilotage, donc c'est la partie essentielle. Donc la réalisation de mes, on va dire comment pour atteindre les objectifs. Donc la partie pilotage, c'est l'ensemble des actions que je vais le faire réellement. Comme des tâches. أنا عندي objectif, mais قسمته مش نعمل هكا من الأول هكا وثانيا ثالثا باش نوصل l'objectif final. Donc اللي مش نعملهم هذوكم الكل donc فما structure processus كامل de pilotage باش نوصل l'objectif final نتاعي. تاكوردو اللي هما généralement ديما نحكيو ديما على la satisfaction تاع les parties prenantes نتاعي هكا ولا comment satisfaire les parties prenantes نتاعي منهم le client. OK. Oui. Deuxièmement على شنو يلعب les zones 9001 donne des bonnes pratiques sur le quoi faire mais pas le comment faire. ما يقولكش كيفاش تعمل mais لا شنو نعمل exactement. شنو نعمل مش كيفاش مش نعملها. خاطر كيفاش مش نعملها هذاك انت عندك كومبيتونس سبيسيفيك نتاع الخدمه نتاعك انت تعرف كيفاش تصنع البرودوي هذاك. انا مش نجي نعطيك بروسيسوس نتاع صنعان كيفاش تصنع البرودوي نتاعك. هذاك سي كيما نقولوا هذيك سي اون فا دير لا بارتي نتاع اكسبلوطاسيون نتاعك انت وحدك. انت مختصه في الدومين هذاك انت تعرف كيفاش تصنع ولا كيفاش تعمل كومون تو اوفر لو سيرفيس هذاك. سي با موا مش اترافير لو جيد مش نقول لك انا شنو مش تصنع ولا كيفاش مش تصنع. لا انا مش نقول لك شنو مش تعمل. شنو مش تعمل اكزاكتومون باش هاك الميثود نتاع الصنعان هذوكم يكونوا افيكاس. داكوردو اوكي. شنو مش تعمل اكزاكتومون باش هاك لي ميثود هذاك السافوار فير نتاعك وك لو بروسيسوس نتاع الصنعان هذاك يكون افيكاس. قلنا sans gaspillage donc tout en gardant donc en prendre en considération les parties prenantes نتاعي هكا ولا avec certaines normes. D'accord. Et par la suite, vous définissez donc vous-même les moyens et les documents juste nécessaires. Bien sûr, elle n'a pas
j'appliquais donc les normes هذوما ISO 9001 قلنا بكري حكينا على les documents تتفكروا قلنا عندنا processus de pilotage on doit l'utiliser ومن الاول عملنا توا عملنا l'analyse SWOT donc c'est un document مش نستعمله مش نخرج منه ensemble des informations اللي هما مش نخدم عليهم هكا ولا donc les référentiels هذاك راني مش نخرج منه فما des documents مش نستعملهم et je dois les remplir ونتبعهم باش نوصل donc j'applique la norme ISO 9001 باش في الاخر j'obtiens la certification هكا ولا Oui. bien donc par la suite les 7 principes de management نتاعي اللي هما déjà constitutifs نتاع الريفيرونسيال مازال مش نلقاوهم déjà وشفناهم في الريفيرونسيال شفنا الليدرشيب شفنا l'orientation client هكا ولا l'implication نتاع الكولابوراتور نتاعي l'approche processus l'amélioration la prise de décision fondée sur les preuves et l'interaction avec les parties intéressées هذوما راهم qui constituent les parties منهم qui constituent ال10 شابيترات اللي شفناهم les 10 chapitres راهم شفنا شابيتر كامل اللي هو الكاتريام plutôt 5e chapitre leadership ولا شفنا على الشابيتر كامل على الكليون شفنا على l'amélioration اللي هي dernier chapitre comment j'assure la suivi ou l'amélioration continue le 10e chapitre d'accord donc هذوما الكل مربوطين مع بعضهم ok bien pour y faire donc قلنا احنا فما راهو au niveau de 2 chapitres فما قسمناهم par chapitre واللي هما مربوطين ببعضهم نتعداهم بالواحد نتعداو بال on va dire par chapitre نخدم به في الكاليتي دونك عندنا الاورغانيزم نتاعنا هكا ولا به هذايا باش نابليكي عليه لو سيستيم مانجمنت دو لا كاليتي به نجي نشوف انا au niveau de leadership اللي احنا قلنا par la suite راني مش نخدم دونك على السيكل PDCA دونك اول حاجه انا مش نخدم عليها بعد ما j'ai identifié donc les forces et les faiblesses et les opportunités وخرجت les informations nécessaires etc راني توا مش نبدا نعمل البلان تاع الخدمه نتاعي هكا ولا داكوردو مش au niveau du chapitre 4 شفنا اللي هما donc فما l'identification باش نخرج donc les points forts ou les points faibles ou les opportunités les menaces ومن بعد باش نخرج un ensemble des informations باش نحطهم dans un support هكا ولا donc par la suite كيفاش باش نخدم انا كيفاش je vais améliorer الخدمه نتاعي en utilisant السيكل هذا c'est ce qu'on appelle le cycle PDCA اللي هو donc نبدا من هنا باش نحكي دونك من الاول على البلان نتاعي بي بلان دي دو je fais des actions ou c'est check je vais faire donc le suivi ou l'A هي l'amélioration d'accord donc je dois avoir donc le cycle هذا plan do check ou acte et c'est un cercle vicieux ça n'arrête pas si j'assure pour donc toujours avoir une qualité toujours améliorée et j'améliore toujours le système علاش خاطر ديما تطلع حاجه جديده ولازم ديما ابديت مش سي بون وصلت للحاجه هذيك كهو ستوب نقعد نخدم فيها لا ديما جديد طالع donc je dois toujours donc نشوف شنو طالع جديد où je fais le plan نتاعي et par la suite je passe à l'action par la suite donc je dois faire le suivi et rebelote d'accord تفهمنا في الحكايه دي ولا ايه au niveau le plan نتاعي في plan qu'est-ce que je veux faire exactement le contexte نتاع l'organisme مش ناخذ نتاع l'organisation اللي هما قلنا je vais identifier les acteurs internes et externes qui contribuent à ma réussite ou me freinent اللي هما دونك خرجناهم باش نستعمل انا البلان تاع الخدمه نتاعي عندي ensemble des informations اللي انا خرجتهم اللي هما قلنا donc les points faibles ou les points forts les opportunités et les menaces donc هكا علاش قلنا les acteurs internes et les externes et aussi les facteurs et les acteurs باش نخرج les acteurs اللي نخدم معاهم و les facteurs اللي خرجناهم سو كوم دي بوين باهي
c'est bon, on ensemble des informations maintenant. Au niveau du leadership, je montre l'exemple et contribue à la motivation de mes équipes par une politique claire et mon engagement au quotidien. لو أنا خرجت شنو les points à améliorer? À qui je vais me diriger par la suite? مش نمشي البيرسونيل نتاعي هكا ولا l'équipe. Oui. هاي سيدي عندنا هكا وهكا وهكا on doit travailler sur ça et ça et ça. هكا ولا. Donc là, je dois avoir une politique claire. Je dois mettre une politique. D'accord? La politique, donc la planification, je vais faire un plan de travail. Je vais le plan de travail. D'accord? Donc, la planification, j'ai conscience des faiblesses de mon organisation et essaye de les limiter. Je vais les limiter. Je recherche de nouvelles opportunités. Là où شنو هما الحاجات توا les points faibles هذوكم هما اللي مش نخدم عليهم. باهي. C'est bon, j'ai les identifiés, etc. وحطيت le plan نتاع الخدمة نتاعي. Qu'est-ce que je vais faire exactement? Je نعمل une recherche وقلت وحطيت qu'est-ce que je vais faire exactement? Je passe à l'acte. Qu'est-ce que je vais faire? Je dispose des bonnes compétences et coordonne mes services support pour aider les équipes. Allez, Sylvie, on va faire ça et ça et ça. Donc, je dois avoir donc des compétences nécessaires pour appliquer il y a mal tout au niveau du plan. Au niveau de la réalisation des activités opérationnelles, les équipes savent ce que les clients attendent et exécutent leur métier dans les délais demandés donc et sans défaut. Bien sûr, je cherche un produit intact, sans défaut par la suite. OK? Nerd l'exemple, donc, a-t-il un point, donc, on va dire, Madame Soad, a-t-il un point faible? On doit le travailler sur. Le point faible, par exemple, l'approvisionnement par la matière première, quel que soit côté précieux, bien côté manière. مش ديما متوفرة. سامحني شنو هي مش ديما متوفرة؟ matière première. باهي الماتير بروميير اللي هي مثال surtout pour les produits sans gluten معناها كيما الكينوا كيما les produits هذوكم ou bien البري نتاعها غالي ou bien مش موجودة برشا. باهي انت تختار تونس هكا ولا؟ Ouais. Mais très bien. Si je ne trouve pas, je recherche de nouvelles opportunités. Est-ce que je peux remplacer une matière première avec une autre matière? C'est possible ou pas? C'est pas possible. Réellement, في البرودوي sans gluten, ما فماش برشا حاجات. فما روز, فما قطانية والكينوا. Donc, on n'a pas vraiment le choix. On peut pas remplacer. مش كيما les produits ordinaires العاديين. نمشي معاك لبعد من هكا. أنا les fournisseurs اللي نتعامل معاهم sont exclusifs sur le marché. Dans les fournisseurs, نجم تلقى 2-3 fournisseurs, mais réellement côté, on va dire prix, presque يكونوا متفاهمين اللي يبيعوا على المارشي. On va dire هما minorité sur le marché. Voilà. D'accord. Est-ce que j'ai essayé de chercher ailleurs le produit? On va dire من دول مجاورة باش نجيبو. Non, الحقيقة ما j'ai pas essayé puisque فما معناها toute une procédure معناها فما process كل شيء. L'importation de ce produit. L'importation ou avec les autorisations nécessaires. Je n'ai pas essayé. Mais au niveau donc de ça, est-ce que le produit avec, si je fais un accord, نقول أنا عندي par exemple un plan, نمشي أنا الfournisseur هذاك par exemple ونعمل معاه une sorte de partenariat. Je lui propose, d'accord? Tant que هو il est monopole sur le marché, أنا نحاول باش نربحه ويربح هو معايا، نخرجوا الاثنين gagnant gagnant. Qu'est-ce que je veux faire?
نقول له راني مش نولي ناخذ كان من عندك انت. اوكي d'accord. ونجم par la suite donc j'essaie de trouver des solutions هكا ولا انا ماذا بيا لو برودوي هذاك ماتيير بروميير tant que j'en ai besoin donc حاجتي بالفورنيسور هذاك وحاجتي بيه على طول مش ناخذ مره منهم مره وكهو هكا ولا. Pourquoi pas ne pas faire un contrat de partenariat معاه. D'accord. Et j'نقول له نعمل انا وياك contrat en exclusivité نولي ناخذ كان من عندك انت ويجي نعملوا contrat ما بينات بعضنا. D'accord. En même temps donc شوفوا شنو هما لي بوين فور اللي هو شنو هما لي بوين اللي نجم يربحهم من عندي انا وشنو هما لي زوتر بوين نجم نربحهم انا من عنده. داكوردو. شنو انا نجم نضيف له شنو هو ينجم يضيف. هي سميرة نحب نقول مدام سعاد باللي راهو عندنا فورنيسور عندنا منتج للكنوا في الكوبيراتيف لالا قمر. اي ميرسي على الانفورماسيون. سي البحري هكا مانيش غالطه في الاسم. اي سي البحري. يعيشك يبارك لك خاطر خذيتها الانفورماسيون تو عندي 2 جور وان شاء الله باش نكونتاكتيه. يعيشك باش نحطها على طريق الكوبيراتيف يعمل لك بري ولا نشوفوا كيفاش. يعيشك يبارك لك يا مدام. دونك سي سا فهمت. Donc, toi, une sorte de coopération en ligne, tu te par la suite, tu peux avoir, donc, et j'ai un réunion avec le fournisseur en théorie, donc, moi, juste, نمشي نكماندي ونروح هاك بوند كوموند هاك بوند ليبريزون ها وداك شنو وهكا هاو كل واحد يمشي على روح. Je crée un lien professionnel مع الفورنيسور نتاعي. داكوردو. pour créer le lien هذاك لازم نلعب على حاجات هو يلوج عليهم في المارشي وانا je peux lui faire donc on va dire نجم نوفرهم autrement. Je joue sur ça باش نربح لي في الفورنيسور نتاعي مش كان الكليونات راني نلوج كيفاش نربحهم. اذا كان عندي ماتيير بروميير نتاعي حاجتي بها وعندي كان كلكو فورنيسور وماذا بيا حاجتي ديما نتعامل مع مش نقعد ديما entre guillemets تحت رحمته. donc je dois avoir نخرج نحاول نخرج ديما les deux parties gagnantes تربح انت ونربح انا. داكا نحاولوا الاثنين نربحوا بعضنا. فهمتني ولا؟ je joue sur ça. نعمل البلان نتاعي اي on pour par la suite donc j'essaye de jouer sur ça sur le point هذا. ok donc là c'est un point très important là. فهمت؟ مش نبدا عامل منه دونك عامل جدار بيني انا وياه ونبدا نحي اذا كان صارت كوميونيكاسيون انا وياه نبداو الاثنين على اعصابنا ودرا شنو وكسيتيرا واحد ولو كان مش جاتش الضيق راني ما ناخوش من عنده اي تو. نو j'essaie de faire autrement. j'essaie باش نربحوا. j'essaie de maîtriser la situation avec une nouvelle procédure. فهمت de travail. D'accord. Ben, je passe à notre point faible. Allez, je passe à notre point faible. Je connais un autre point faible. تحب نعطيك أنا مدام؟ Vas-y, hein. باهي عندي مثلا طغباي في النساء في ديارهم. عندي المكان سيرتيفيي لكن نظرا لانه البعد وكل شيء النساء تخدم في ديارها ما نجمش كيفاش نجم نعمل لي كونترولي مثلا على الخدمه نتاعهم. هذا سي ان بوين تري امبورطون اللي انت ديجا نساء هذوما قاعدين بعاد عليك فهمت وهما كي اسيور الماتيير بروميير اللي مش تخدمها انت هكا ولا ماشي كاسكسو هكا ولا généralement c'est ça. oui. انا je peux assurer الحاجه هذيك وقت لي انا انت في البريود هذيك qu'est-ce que tu fais وقت اللي هما يبداو qu'est-ce que tu fais exactement. انا ساعتها نخدم على تركي انا نخدم بالكونتيتي الكونتيتي اللي يعطيوها لي انا ساعتها نبدا مثلا ثم امبالاج ثم ميزان ثم برشا خدمه اخرى في الاتولي. pourquoi pas انا جو ديبلاس معاهم نهار اللي مش يخدموا فيه انا جو بريسيز لي جورني اللي هما مش يخدموا معاهم نبدا انا ديسپونيبل لي دو جور هذاك ولا نهار ولا نهارين مش يخدموا انا نبدا معاهم نهز معايا الميزان نتاعي ونهز معايا وحدي ونقول لهم راني حاجتي معناها حاجات معينين لازم نكون معاكم فيها
وي. نجم نعملها انا نحط لي حاجتي بكونتيتي معينه جو بريسيز لي جورني شنوما نقول مثلا اسكو فوز ديسپونيبل نهار الخميس والجمعه راه نهار الخميس والجمعه مش نكون معاكم فهمت راني باش نجي نخدم معاكم بالعربي داكوردو خاطر انا وقت اللي تبداو انتم تخدموا انا لازم نحطهم في شكاير معينين ولازم نبداو موزونين من الاول اكسيتيرا فهمت باش انتم تخدموا انا وفي ميزور اللي يحضر نحطوا وريق انا جي بونسي اون اوتر استراتيجي مثلا اني جو ريغروب نشوف في مكان يبدو اوليو دو وحده مثلا بعيده على الاخرى نولي نختار وحده وتشوف معاها نساقره نشوف مكان يعني نكري جراج حكايه ونحاول نحسن فيه ويكون في الموقع هذاك اللي حداهم هما حدا ديارهم ويخدموا فيه في اللوكال مش في ديارهم. اذا كان انت vous avez les dépenses nécessaires pour payer اللوكال نتاع الجراج معناها عندك معناها فهمت tu es vraiment capable باش تخلص اللوكال هذاك فهمت تخلصوا معناها تكريه نهار وتكريه نهارين ولا اللي هو ça c'est possible aussi ما نعرفش انا اسكو انت tu en as confiance كان فيهم هما نساء هذوك اللي يخدموا لك ولا تنجم تبدلهم زاده ça c'est un point زاده à vérifier est-ce que je peux les changer ولا نخلي كان نساء هذوك برك فهمت راهو ça c'est un point très important لا peut-être الاخرين ما اشتروا يطلع ما نعرفش فهمت donc je peux pas entrer dans le détail خاصة على البروجي حاجتي بيه اي هكا علاش فهمت est-ce que je peux les changer facilement ou pas ça c'est un point important معناها point important فهمت ها شنو فهمت فما ياسر دي بوان كو جو دوا زاده ولا الاخرين سا نيسيسيت فورماسيون ولازم نعاود نعلمهم من الاول ونقول لهم ويحب لهم جمعه جمعتين باش يستانسوا وكسيتيرا فهمت صحيح هذوما الكل لازمني جو دوا بروندر ان كونسيديراسيون افون دو باسي للاكترا هكا علاش نعمل حاجات اللي انا نقلل بهم التكاليف نتاعي ونقلل بهم الضرر نتاعي او ميم طون il m'assure la même qualité انا ديما j'assure que les méthodes de travail هما راهم سي لا كاليتي فهمت هما اللي مش يعطوني لا كاليتي راه هكا ولا احنا ديما اون بريسيزي وقلنا هنا في التعريف نتاع الكاليتي رانا قلنا هما سو سون لي ميثود دو ترافاي لو سافوار فير ولي كومبيتونس هما اللي مش يعطوني الكاليتي سي لا كاليتي دو ترافاي هي اللي مش تخرج لي ان برودوي دو بون كاليتي par la suite d'accord اذا كان انا لي كومبيتونس اللي عندي ولي البيرسونيل اللي عندي دونك ils sont pas qualifiés وقتها ما عملنا حتى شيء فهمت ديما نرجع اللي انا لا ساتيسفاكسيون تاع لي بارتي برونونت اللي هما منهم لي كليون فهمت اسكو لي كليون il sera satisfait بالخدمه نتاعهم en fin de compte ولا pas uniquement moi صحيح دونك لا سي ان بوين لك علاش لازمني كيف نغزل حاجه لازمني نغزل لها من الجوانب الكل باش ما نطيحش من بعد في البياج اللي انا دونك جو ريفي وخسرت ترافاي اخرين ونعاود من الاول فهمت اون ديري البلان اللي عملته فشل سامحني دونك ونعاود ان اوتر بلان دو ترافاي اخر اوكي قبل ما نختار البلان دو ترافاي هذاك لازمني نلم بيه من الجوانب الكل داكورد قبل avant de passer à l'action avant de passer à la deuxième étape. OK. Mais qui a un autre point faible? ثم transport. Le transport, ça veut dire ça veut dire يعني باش تمشي يا اما باش تتزود باش تجيب لي برودوي مثلا انا باش نجيب القمح نمشي لزغوان ولا نمشي لباجه ولا نمشي و ميم طون زاد كي نبدا باش نهبط نقرب المنتوج نتاعي للمستهلك بروبليم دو ترونسبور بروبليم دو ترونسبور معناها انت ما عندكش موين دو ترونسبور والا لازم كل مره تكري كاميون باش تجيب الماتير هذيك سي سا اي وي هيك هي وعلاش انت ما تعملش مع دي فورنيسور اللي هما يوصلوا لك السلعه
احنا نتعاملوا مع فلاحة صغار. الفلاحة الصغار هم اللي قاعدين يحافظوا على البرودوي الأصلي، هذه القمح المحمودي. هم فلاحة صغار ما عندهمش ما ينجموش يوفروا لك، ما ينجموش يوصلوا لك السلعة لوين أنت. هذه حاجة. وثاني حاجة احنا ديجا نعملوا لهم في يعني انكوراجمون باش يواصلوا يحافظوا على البذور، وباش يواصلوا يعني الغيزيست، فهمت؟ خاطر كان باش تكلفوا الواحد وتكلفوا كيكه يولي يقلق، يولي يرجع لك البذور اللي مداويه وفصيل ما يقبلها لديوان الحبوب ويقول لك بلا وجيعة راس، فهمت؟ وانا علاش من الريجيون هذيك اللي باش ناخذ معاها نشوف واحد عنده كاميون ونتفاهم انا وياه في بريود معينه يجيب لي هو السلعه، نقول له اسمعني راني مش متفاهم معاك كان انت راهو فيني تصير حاجتي بحاجه نكلمك انت تجيب لي السلعه. بوركوا من الريجيون هذيك نتفاهم مع واحد عنده كاميونه كي بو ماسيوري لو ترونسبور، مش فلاح ان ترونسبورتور من الريجيون هذيك نتفاهم معاه، ناخذ لي كوردوني نتاعو ونقول له اسمعني راني مش نتفاهم كان نحكي مش نعمل كان معاك انت ترونسبور، اجا نتفاهم وكل كونتيتي توصلها لي قداش باش نعملوها فورفي الحكايه هاكا، مش نتعامل مع حد اخر كان معاك انت. ça peut être une solution. فهمت؟ شوف واحد من الريجيون هذيك هو كيما لي وتولي علاقه بروفيسيونيل انا وياه، حتى كان ما نجمش وقتها هو ولا حاجه ينجم يشوف لك شكون يقول لك انت خالتك سي ولات عندكم ريلاسيون ما بينات بعضكم، دونك تنجموا تساندوا بعضكم على سويت، فهمت؟ يقول لك راني مثلا راني عندي جاتني توصيله فيسا ولا حاجه، هما راني كلمت لك شكون ها مش يجي راه مش يوصل لك. اوكي داكا من الريجيون هذيك نكلم الفلاحه خاطر هما يعرفوا بعضهم شكون ينجم يوصلني ونتفاهم معاه. هيجا سيدي فوق نتفاهم انا وياه، راهو عندي مرتين ثلاثه ولا كما نقولوا كل 4 شهور ولا كل 5 شهور راني نهز الكونتيتي المعينه هذه، راني نكلمك انت ما نكلم حد مش ولي نتعامل معاك كان انت هاكا، هو يعمل حساب يعرف روح. داكوردو j'essaie de trouver des solutions. فهمت؟ باش نمشي خدمتي et en même temps créer des liens professionnels. Alors c'est très important de créer des liens professionnels. فهمت؟ ديما نرجعوا على الكومونيكاسيون بروفيسيونيل et comment نجلب الفورنيسور نتاعي. راهو مش كان لي كليون نجلبو، راهو الفورنيسور كي يبدا هو دونك il est plus ou moins monopole sur le marché. j'essaie باش نكبسو plutôt نكسبو سامحني، mais au fur et à mesure نخرجوا الاثنين رابحين. ما نلوش كان ما ربح نتاعي هو هاكا مش يربح، دونك يعرف اللي هو عنده كليون عنده صحيح هاكا ديما ياخذ من عنده ديما هو يوصل له، وانا ربحت راحتي اللي انا عندي، مش كل مره نشوف شكون مش يجيب شكون مش يهز شكون مش يوصل، ولازمني انا سيغ بلاس على خاطر الاخر ما يعرفش البقعه، ولازمني نتفاهم انا مع الفلاح، لازمني نقيم نشوف شنية هذه. الوغ كو انا مره واثنين يوصل لي هو يولي يفهم، ونجم حتى انا نكلفه باش يغزر لي الحاجه كان فما حاجه هكا ناقصه كان حاجه هكا معموله ونقول له نكلفك انت باهي راه نعطيك انت المهمه هذه راه تحط على عاتقك تحمل مسؤوليتك، راني عطيتك مسؤوليه نتاع جيبان السلعه ونتاع الكونترول نتاعها، فما حاجه هكا ولا هكا كلمني. داكور دونك جو دوا فير سا معناها فهمت. اي سا سي ان بوين تري امبورطون. فهمتوني ولا يا جماعه؟ واضح مدام. C'est clair. Très bien. Donc, donc au niveau les points هذوما j'essaie ديما de trouver des solutions. OK. وماذا بيا عندي 2-3 solutions ونشوف انا هي la solution elle est plus adéquate وانا هي اللي تناسبني اكثر. OK. وديما dans le cadre اللي انا باش نساهم donc le moins de gaspillage possible بقل تبذير اقل donc diminuer les coûts en 30 parties tout en gardant la satisfaction نتاع les parties prenantes نتاعي. assurer ديما la qualité de travail. OK. Ben par la suite donc on a passé l'action. بعد عندي check, je fais le suivi. Évaluation des performances. Je dispose d'outils et de moyens
me permettant de comprendre ce qui fonctionne et ce qui ne fonctionne pas. فما حاجة ça va pas sur le coup هاك علاش لازمني كيف نختار un processus مش نعمله معناها plutôt le plan هذا que je vais l'établir وهو مش نعمله لازمني نعمل السويفي نتاعو باش نشوف sur la réalité est-ce que c'est réalisable ou pas باش كان صارت حاجة بالوقت نصلح بالوقت. OK بالوقت je prends les mesures nécessaires. ما نقعدش انا كل مره وانا دونك لي من بعد انا قاعد في بيرويا وكسيتيرا وبعيد وقالوا لي راهو در شنو عندي كماندا باش تخرج بعد شهر دونك جيت انا في الشهر لو جور جي قلت لك كماندا شباب باش حاضر قالوا لي راهي ماشي ماكينه عندها جمعتين ما تصلحتش وانا وين شبيك ما قلتوليش ça je dois prendre en considération ça راه OK لازمني انا نكون je fais le suivi et l'évaluation au fur et à mesure ونصلح donc dans les temps. OK B. Encore, qu'est-ce que je vais faire par la suite? L'amélioration. J'apprends de mes difficultés et définis donc les solutions pour aider mes équipes et mieux servir les clients. Et mieux servir les clients. كان جينا نشوفوا مش نلقاوهم هنا les 10 chapitres. Comme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ce sont les 10 chapitres donc l'application d'un système de management de la qualité. Donc, أول حاجة domaine d'application. Où je vais appliquer donc normes هذو. Les références normatives, les références اللي موجودين في الريفérentiel. Comment je vais les appliquer? Les termes et définitions que je vais les utiliser. Donc, le contexte de l'organisation, par la suite, les facteurs ou les acteurs, donc l'analyse, leadership, la planification, support, la réalisation, donc l'évaluation et l'amélioration. L'amélioration, c'est une amélioration continue de mon processus. Donc, c'est l'amélioration continue. On arja, c'est le contexte, c'est plutôt le processus. Et je refais. Si je veux vraiment assurer une qualité qui est déjà, donc, on va dire, évolutif. OK? Ben, ça, au niveau donc de اللي هو بربي سامحني راهو هذايا راهو شفتوا هذايا راهي السيكل هذايا بي دي سي ا سكون ابل السيكل بي دي سي ا هو راهو سي لو بوين امبورطون راهو نتاع لابليكاسيون نتاع النورم. راني شفت الريفيرونسيال هذاك راني جو في لابليكي ا ترافير السيكل هذا ا ترافير السيكل هذا. OK à travers le cycle V, je vais identifier et je vais par la suite assurer la qualité. D'accord. Donc, le norme TAS, ce sont donc la certification ISO, c'est un outil d'entreprise numéro 1. On a déjà pour avoir donc avoir une très bonne image de marque comme Kenti. Aussi, donc j'aurai par la suite une qualification et une confiance directe dans les clients. La certification ISO 9001, elle peut me permettre ça. Je peux l'avoir. Ce sont on a plus d'1 million d'organisations de toute taille, de tout secteur et de tout pays qui aujourd'hui sont engagés à prouver la qualité de leurs pratiques. نحكيو هنا على الكاليتي au niveau de la qualité راهو ليزو 9001 ماهيش مربوطه ببرودوي معين وماهيش مربوطه بسيرفيس معين. je peux avoir la qualité في كل شيء مش في سيكتور معين مش كان في التكستيل والا في الباتيمون والا في الارتيزانا. non ليزو 9001 هذه النجم je peux avoir la certification في اي دومين elle touche tous les domaines من l'agriculture وانت ماشي للفلاحه للصناعه للتجاره للسيرفيس etc. للصحة للتعليم et tout. Donc elle touche les produits et les services. OK, elle touche tous les domaines. Ça c'est un point très important. OK, مش كان في domaine معين dans tous les domaines. Donc la certification راهي elle peut donc عندها راهو قلنا des méthodes bien précises qui sont appliquées par qui? Par l'auditeur. Et l'auditeur n'est pas un inspecteur.
Donc, ils vous écoutent et posent des questions pour comprendre vos méthodes de travail et s'assurer de leur bonne réalisation. Donc, أنا كي باش نجيب l'auditeur راني مش جايب واحد باش يعس عليا، راني جايب واحد باش يقيم لي الخدمة نتاعي وباش يعاونني في الخدمة نتاعي كان عندي حاجة ça va pas. Il raisonne l'efficacité. L'auditeur oriente son analyse sur les résultats plutôt que sur la stricte conformité à un texte normatif. راني مش نجي نقول لك لا لازم نطبق هكا وهكا اوكي لازم نطبق مي راني حاجتي par la suite راهو بالريزولتا الريزولتا يكون كونفورم اوكي حاجتي دي ميثود دو ترافاي مي لازم زاده الريزولتا يكون efficace اللي هو l'objectif que je veux fixer من له. Ces valeurs et engagements, impartialité, éthique, indépendance, pédagogue et respecte la confidentialité. خاطر bien sûr انا مش نوريه دي ميثود نتاع خدمتي وفما سر المهنه. اذا كان هو مش يدخل لي دونك للاتوليه نتاعو مش يعرف لي انا كيفاش نصنع المنتوج هذايا وكيفاش والبروسيسوس كامل نتاع بيه دونك il peut avoir tous les données عليا وعلى خدمتي. Donc là, il doit avoir l'auditeur لازم يكون donc une personne qui est vraiment digne de confiance. باش نعطي فيها انا الثقه ولازمها ما لازمهاش تخرج donc les informations propres de l'entreprise. Et c'est ça l'auditeur, c'est leur travail. Donc normalement, donc dans le cadre de la confidentialité, ما يخرجلكش الخدمه نتاعك على برا والاسرار donc comment tu fais كيفاش تصنع برودوي معين. D'accord. راهو il est là plutôt pour t'aider à avoir la certification à la fin à travers le cycle اللي هو مش يطبقه. فهمنا؟ اوكي؟ B. Suis-je prêt? Ai-je les bons ingrédients pour réussir ma certification? عندي أنا est-ce que عندي أنا donc toutes les compétences nécessaires ولا عندي أنا les outils pour avoir la certification. Donc là pour savoir le parcours pour réussir la certification c'est أول حاجة j'achète la norme je me forme ناخذ النورم هذيك ونبدأ بشوية بشوية نفرمي في روحي. Je fais قلنا diagnostic اللي قلنا عليه. Je mets en œuvre mes ajustements. شو نصلح exactement. شنو هما les ajustements exact اللي مش نعملهم. شنو نصلح. Qu'est-ce que je vais corriger ou améliorer. Je passe par le plan. Je réalise une visite donc liée d'évaluation. Audit tableau. Donc l'auditeur مش يجي يشوف لي انا شنو ناقص وشنو زايد عندي exactement pour appliquer norme هذيك. اوكي اللي هو تاخذ قلنا لا بيريود من عام حتى يكشي ل3 سنين. Donc durant les 3 ans هذاك راهو donc تصير l'application نتاع le système de management de la qualité. Par la suite, autre étape, je me fais certifier ISO 9001 directement ou par étape. Et je de préférence par étape. OK. Les 4 facteurs clés de succès. Je nomme les facteurs clés et qui peuvent me permettre de réussir et avoir la certification HEDI. أول حاجة des objectifs clairs et partagés. ديما نرجع اللي أنا عندي des objectifs. Je dois très bien savoir شنو هما les objectifs اللي نحب نوصل لهم وكيفاش باش نوصل لهم. Alors c'est très important de savoir ça. OK. Ou je pense bien كل خدمتوا على les objectifs vous avez des اللي معايا normalement on a fixé des objectifs. أيوب هكا ولا؟ Oui. Madame Noura, déjà on a travaillé sur les objectifs وقلنا donc on a fixé وشفنا كيفاش on fixe des objectifs clairs. اليوم à travers Oui. donc شفنا SMART. D'accord? À travers la définition SMART. كيفاش je définis très bien l'objectif نتاعي dans le temps ولازم يبدا quantitatif mesurable ولازم يبدا il est défini dans le temps ولازم يبدا clair. L'objectif نتاعي il est clair et en même temps il est réalisable. هكا ولا؟ Oui. Oui. Encore une direction impliquée pour faciliter la prise de décision. Donc, pour faciliter la prise de décision, Medebina, la direction, elle est impliquée. Fais-je impliquée? Impliquée, c'est le processus de la khidma. Direction, مش كلمة فوق. لازم نعرف les détails des détails نتاع الخدمة نتاعي.
d'accord, pour que la prise de décision تكون سهلة. ونعرف أنا quand je prends une décision نعرف علاش خديت décision هذيك. Et surtout je connais très bien donc qui fait quoi. Des collaborateurs impliqués. ندخل tant que أنا باش ندخل système de management de la qualité ou quel que soit le système de management باش ندخلو راهم البيرسونيل نتاعي لازم يكونوا امبليكي في السيستم هذا. واش معناها امبليكي؟ لازمهم يكونوا يعرفوا شنو هو السيستم هذايا وشنو يعمل لنا وباش وشنو اللي نحبوا نوصلوا له اترافير السيستم هذا، شنو المنفعه نتاعو بالعربي. اوكي، شنو اللي مش يزيدنا فيه، شنو مش يزيدنا كيف احنا نستعملوا السيستم هذا جديد اللي اون فا لابليكي. لازم البيرسونيل tu dois les former et tu dois les faire comprendre l'utilité نتاع السيستم هذا باش هما كي يبداو يخدموا على قناعه. en plus ils sont motivés. Ils sont motivés par la suite. OK, donc ils comprennent pourquoi l'entreprise s'engage et l'impact que cela aura pour eux. لازم يفهموا اللي هما ديما c'est pour le bien de tout le monde. OK, B. Encore des communications sur les avancées du projet. كيف نقدم ما نخليهمش يخدموا مش عارفين رواحهم وين ماشيين. Je dois les communiquer sur les avancements. تعديت من étape l'étape نقول لهم félicitations, bravo, on a passé avec succès la première étape. Là رانا من الجمعة الجاية باش نبداو la deuxième étape et la deuxième on va appliquer la deuxième étape du travail. Je dois les encourager et surtout donc les informer les étapes نتاع الخدمة فاش قاعدين نعملوا وين فانا الثنية ماشي. داكور عطيتهم l'objectif final mais لازمك au fur et à mesure تعلمهم اش صاير comme avancement. Donc pour continuer à motiver les équipes نتاعك à s'améliorer dans le temps et à démystifier l'audit. Démystifier l'audit معناها راهو pour appliquer réellement donc à travers l'audit les référentiels par détail. D'accord, فهمتوني sur ces points là. Oui. Très bien. كان شكون عنده حاجه ما يضيفها؟ C'est bon, c'est clair. Pour vous c'est applicable. في البروسيسوس نتاعكم سي ابليكابل. راني كي نحكي ماذا بيكم تحطوا رواحكم في بقعه في الكا هذايا اسكي لي ابليكابل او نيفو دونك في الخدمه نتاعكم ولا سي توجور لو كا. ماذا بيكم تصوروا رواحكم دونك هذوما نجم نابليكيهم في الخدمه نتاعي ولا لا. البروسيسوس هذايا اسكي لي ابليكابل او نيفو دو ما سوسيتي وي او نو. نجم نطبقوا هكا كيفاش نعمل شنو هما لي زيتاب اللي مش تتعدى بهم. c'est très important de réfléchir à ça aussi. OK, ben on passe. OK, قدام شويه. Oui. Ben tawa donc les 10 étapes avant ma certification. OK, les 10 étapes donc اللي هما donc حكينا عليهم. OK, هنا باش نعطيك par détail كل وحده اش فيها. OK, ben je définis un référent pour piloter la démarche. Je peux également faire appel à un consultant. OK, خاطر هذه لازمها وقت هكا ولا. دونك لازمني انا نكون متفرغ ولازمني بالسيرفيس وكل مره لاهي بسيرفيس اكسترا. je peux céder التاش هذاك نجيب كونسلتون يتلاها لي ولا اوديتور يتلاها لي بالخدمه هذه. OK, اللي هو comment appliquer le système de management هذاك au niveau de ma société. Mais encore, je communique à tous les collaborateurs. Qu'est-ce que je vais leur communiquer? Communiquer كل شيء. نقول لهم رانا مش نحاولوا ناخذوا donc dans 2 ans certification ISO 9001 و pour y faire لازمنا التعاون نتاع donc الخدامه الكل هنا باش نوصلوا ناخذوها. وراهي السيرتيفيكاسيون هذه رانا نجموا راهي تخلينا متقدمين في السوق وتجيب لنا دي كليون نوفو ونجموا دونك نكبروا السوسيتي نتاعنا. et par la suite كان كبرنا السوسيتي نتاعنا bien sûr vous avez des avantages.
دي كان وصلت كبرت السوسيتي نتاعنا الشيفر دافير نتاعنا باش يكبر بيان سور انتوما par la suite vous aurez des primes etc. vous essayez de les motiver autrement كان des primes de rendement كان augmentation au niveau de salaire كان il a augmenté réellement le chiffre d'affaires etc. اوكي نقول لهم حاجه concrète واللي هي نجم نعملها بيان سور suivant une étude مش هكاك نقول من راسي مش نقول لهم من بعد تنزيدكم بعد عامين تنزيدكم في الشهريه وهما يستناو بعد عامين بعد تقول لهم لا راهو صحيح ربحنا كليونات اما راهو ما نجمش نزيدكم تو je dois avoir اللي مش نقولوا راني par la suite je dois l'appliquer اوكي نقول مثلا راني كي يوصل عندنا 50 nouveaux clients جدد راني il y aura une augmentation ما وصلتش عملت 50 clients جدد je les informe نقول لهم ما وصلناش l'objectif نتاعنا دونك نحاولوا دونك نخدموا عليه dans une période ultérieure باش نخدموا عليه في مره جايه مره قادمه مش نحاولوا نحسنوا باش نوصل l'objectif هذاك Donc, je dois les communiquer sur l'avancement de le projet pour les motiver. OK? Je communique à tous les collaborateurs l'engagement de l'entreprise à se faire certifier et j'explique pourquoi. Je choisis le périmètre à certifier. Activité ولا site شنو qu'est-ce que اذا كان انا عندي جروب كامل شنو ما البارتي هذيك اللي من الجروب اللي باش ما نجمش جو بو با سيرتيفي جروب كامل لازمني بالبارتي داكوردو بالاكتيفيتي بالبرودوي مش تو OK selon mes enjeux et ma stratégie il existe des bonnes pratiques dans mon fonctionnement je les identifie et je les partage. Dis dans le sens que je partage l'information. OK? Mais, cinquièmement, je définis mes objectifs. On note les objectifs, mes orientations, et je les communique. Je m'assure d'avoir les connaissances et les compétences nécessaires à disposition. Je m'en ai. Rani, إذا كان نحب نوصل لأوبجيكتيف معين لازم يكونوا عندي donc les compétences nécessaires c'est très important et à disposition. ديما نرجع les compétences nécessaires هما الكاليتي نتاع les travailleurs نتاعي. إذا كان ils n'ont pas les compétences nécessaires نعمل لهم formation. Je dois les former. Okay. Je coordonne les moyens et les ressources pour éviter le dysfonctionnement. لازم زاد يكونوا عندي les ressources nécessaires. OK باش نعرف donc est-ce que les ressources اللي عندي يوصلوني ولا لا ما نحطش انا objectif نحب par la suite نصنع مثلا je sais pas je dis n'importe quoi نصنع 100 طاوله وانا عندي لوح يكفيني كل 10 طواول. Et encore mieux, j'ai pas les ressources nécessaires pour chercher le. Est-ce que je peux atteindre cet objectif? Impossible. Donc les amis, je dois assurer il y a les ressources, les moyens financiers ils sont présents. Les matériels حاضر. On a dit trois ressources. Le matériel, machine, etc. Tout ce que vous voulez. Le financement. On dit donc quand même une caisse, une réserve d'argent en cas où. Une estimation, je fais une estimation, il y a un tel montant. Donc il est là, il est à mes dispositions. Et bien sûr, les ressources humaines. Les amis, bien sûr, c'est très important. Là où le facteur clé, le personnel interne. Le personnel interne, ils doivent être compétents et ils maîtrisent très bien la tâche édique. Qu'ils ne maîtrisent pas, je les forme. Ce sont donc les trois moyens nécessaires pour la réalisation de n'importe quel objectif. Les trois ressources. L'étape numéro 8. J'ajuste le fonctionnement de mon organisation. Responsabilité et processus. Je m'en ai. كل واحد نعطيه tâche معينة نتاعو ونعطيه اش يعمل exactement. مش كل واحد نعطيه tâche وما نعطيهش شنو يعمل. ونعطيه ديلي محدد نقول له هذه من لهنا لهنا لازمك تعملها في الوقت الفلاني وراهي تتعمل هك
نقسم الخدمه نتاعي وبار نقسمها كل واحد نعطيه ديفينيسيون اكزاكت نتاع البوست نتاعو باش حد ما يدخل في خدمه فلان، حد ما يدخل في خدمه غيره، حد ما يكمل خدمه غيره. chacun il a son poste et il a sa tâche précise. Je précise les tâches ونقسمهم avec dans le temps et dans l'espace. كل واحد نعطيه التريتوار نتاعو وين يخدم وقتاش يخدم، انا وقت لنا وقت وش يعمل اكزاكتومون. سي كلير. Mais par la suite, c'est bon, عطيتهم كل واحد خدمته. Je surveille que mes actions soient efficaces. Je surveille. عطيت كل واحد c'est bon الخدمه نتاعو etc. Par la suite, je passe à l'évaluation et la suivi. Revue, indicateur نخدم عليهم, contrôle ou audit. D'accord? Bien sûr, on a l'auditeur, il est toujours là. Donc, pour assurer qu'on est en train d'appliquer donc le référentiel هذاك باش نوصلوا للنورم اللي حاجتي به. Dernière étape, je m'engage vers le processus de certification. Je passe à la certification. Et dès que c'est bon, tout ça passe bien, j'ai bien appliqué le processus donc اللي موجود في الريفérentiel avec les différentes étapes نتاعو. وقتها je passe à la certification. يبعثوا لي donc équipe معينة pour surveiller le travail à travers les rapports ويعاودوا يرجعوا لي pour le faire le contrôle et pour valider السيكل نتاعي والا le processus donc système de management نتاعي de la qualité. Est-ce qu'il est conforme ou pas? وقتها هما s'il est conforme, donc c'est normal que j'aurai par la suite la certification. OK? Bien. Et concrètement, la certification, comment ça marche? Concrètement, la certification, comment ça marche? B. On a sur 3 étapes. Donc, la visite d'évaluation. Audit initial, par la suite, certification. Attends, je fais en bas. Donc, audit de suivi, العام الأول. العام الثاني donc l'audit de suivi الثاني. Par la suite l'audit de renouvellement والا donc de la certification. وإذا كان bien sûr خديت السيرتيفيكاسيون أعرف راني مش خديت certification c'est bon أي خديتها c'est bon أي نرجع نخلص كيما كنت. non خاطر وقتها je suis contrôlée. Je suis contrôlée. Donc, à n'importe quel moment, ils peuvent venir et me contrôler de nouveau. اللي هو ما نحكيش على l'audit هنايا. L'audit اللي أنا جبته باش نجابليه. نحكي على l'organisme اللي خديت من عنده certification. Quel que soit l'INORPI, l'AFNOR, l'ISO, اللي هي. D'accord? Elle peut venir et donc faire une évaluation après la certification. Et je dois faire attention à ça. فهمنا اللي هما فما ياسر des entreprises وحلو فيها الحكايه هذه خاطر يسرون sanctionnés par la suite. فهمت خاطر déjà c'est un engagement que tu as signé généralement. واذا كان ما تلبيش فيه الشروط اللي هما déjà حطوها لك bien sûr donc tu seras فما des sanctions فما فلوس باش تخلصهم فما bien sûr اللي انت ما البرودوي نتاعك je ne sais pas يشاتيو comme qualification et par la suite زاده انت tu n'auras plus معناها يحرموك من السيرتيفيكاسيون درا قداش من عام ما تعديهاش. داكا اذا كان bien sûr ظهر فما سوء نيه في الحكايه. وهي قداش سي ستريكت quel que soit l'organisme هذاك. اوكي فهمتوني ولا؟ Je pense c'est clair. Hein? C'est clair, oui. Bien. Par la suite, donc, je passe. La répartition en territoire, l'auditeur, donc, il va la compréhension donc, de périmètre de l'audit et des objectifs. Donc, l'auditeur, comment en fait je dois fixer les MIN, je dois fixer les objectifs, ou donc, qu'est-ce que je vais faire exactement?
Donc, donc vérification de faisabilité de l'audit. Donc, ce qui fait que je نجم يعاونني l'auditeur هذاك وكيفاش باش يسهل عليا الخدمة. OK? Et comment par la suite نطبق donc le système de management de la qualité في l'organisation نتاعي. Par la suite, validation et élaboration d'un plan détaillé de l'audit. Je dois bien sûr, je dois l'appliquer. Donc, je dois passer par ça et je dois donc réaliser les tâches. Donc, ils ont déjà le manuel de le référentiel, le manuel sous forme de guide. OK? L'audit sur site. L'audit sur site. Je dois passer par ça. Réunion donc d'ouverture, présenter les objectifs et les déroulements de l'audit, échange avec la direction, comprendre la jeunesse donc, et l'organisation de l'entreprise, comprendre la stratégie de la société ou la شركة متاعي, audit des activités, par la suite vérifier votre organisation et le pilotage de vos actions, vérifier la bonne réalisation de vos activités au travers d'entretiens et d'examens de preuves et des visites sur site. Donc, Nemchi, donc, oui, je chauffe réellement qu'est-ce que je vais faire exactement. Audit des dispositions d'amélioration. Bien sûr, par la suite, les points que je dois toujours l'améliorer. Auditer vos dispositions d'analyse, d'écouter donc l'écoute client, l'audit interne, indicateur, gestion des dysfonctionnements, etc. Je dois avoir ça, par exemple, hein, d'accord? Par exemple, sans faire attention les besoins, sans identifier les besoins par les clients. Donc, je dois faire une écoute client où les amis n'arrivent le client, qu'est-ce qu'il a besoin exactement. Des indicateurs, je dois déjà spécifier des indicateurs. Réunion de clôture, exposer donc les conclusions de l'audit. Les conclusions et par la suite, je passe à l'application directe de tous les détails et la proposition qui me l'a fait l'auditeur. OK? À la fin de l'audit, l'auditeur réunit les équipes, livre ses conclusions et exprime sa recommandation de certification. Et j'ai donc ça passe par trois étapes. Donc, هنا حكينا على اللي فما حاجات non conforme. D'accord? Non conforme. Donc, فما non conformité majeure, فما non conformité mineure. OK? Donc, هذيا في zone de dysfonctionnement. Je dois par la suite l'améliorer. Je n'عمل donc piste de projet MTI, donc je vais introduire norme ISO 9001 ونشوف à travers le référentiel هذيا شنو باش نصلح exactement. Et je passe à la correction nécessaire. Par la suite, bien sûr, je vois des points forts et j'assure la suivi et l'amélioration continue. D'accord? Je souhaite avoir une amélioration continue. Je suis performant. L'amélioration, elle est toujours elle est présente. Et pour quels bénéfices? Les bénéfices de la certification. Ce sont des axes face aux risques et opportunités. Donc, comme point positif, des risques sur le marché. Le risque, par exemple, c'est la concurrence. Je veux avoir une place vis-à-vis du marché, la certification ISO, pour avoir une bonne classe sur le marché. Et je peux conquérir des nouveaux clients. Donc, à faire face aux risques. Je peux faire face aux risques. C'est une opportunité pour moi. Et je dois, l'opportunité pour avoir la certification, je dois l'utiliser pour faire face aux risques qui m'amènent la concurrence. C'est un revue de direction. Le manuel pour diriger mon équipe et connaître les ressources.
Pour réaliser les objectifs, je dois connaître et maîtriser les ressources internes. Aussi, maîtriser le processus كامل. شنو اللي عندي دراية كاملة بالمؤسسة نتاعي اش تعمل ما تعملش. OK? À travers, bien sûr, l'audit interne. D'accord? هاللي موجودين كلهم هاكا ديما وين يحكي عليه فانا شابيتر. OK? من الريفérentiel هذاك يعطيك par détail. Qu'est-ce que tu dois faire? Avec l'audit interne, qu'est-ce qu'on fait exactement? Mais aussi, action face au risque. Donc, exemple, l'organisme ne planifie pas les actions importantes décidées à mettre en œuvre face aux risques et opportunités et l'évaluation de l'efficacité des actions prévues. Donc, l'organisme, elle ne planifie pas des actions importantes. Déjà, في السيكل PDCA, أول حاجة نعملها اللي احنا مش نعملوا بلان. Peut-être l'organisme هذاك elle n'utilise pas de plan de travail نتاعها. فما certaines actions ما تعملهمش بلان. اللي احنا déjà كل حاجة لازمنا نعملوا لها البلان نتاعها. في البوان الثاني, par exemple, في revue de direction. La revue de direction ne prend pas en compte l'intégralité des données d'entrée exigées pour évaluer le système de management de qualité et statuer sur son efficacité. معناها la direction ماهيش فاهمه شنو السيستم دو مانجمنت هذا. دونك في الريفيو دايريكسيون كيف نجي انا جابليك سيستم دو مانجمنت تولي عندي درايه كامله شنو هو السيستم دو مانجمنت هذا اترافير المانيوال هذاك. في لي ريسورس اكزامبل, l'organisme n'a pas identifié les connaissances nécessaires à maîtriser. Donc je dois نرجع هنا l'exemple اللي قلنا l'organisme ولا l'organisation هذيك elle doit avoir toutes les données على les ressources نتاعها. ش عندها ماتريال, ش عندها خدام, لا خدام نتاعها sont qualifiés ou pas, ش عندها des ressources matérielles, financières, les détails des détails. Je dois avoir bien sûr tous les détails nécessaires pour donc piloter à bien le processus نتاع الخدمة. الميتريز نتاع البروسيسوس كامل. L'organisme n'a pas appliqué les critères prévus pour l'évaluation et la surveillance des performances. Donc, je dois toujours assurer la surveillance et le suivi. فما certaines entreprises تعطيك tâche للخدامة نتاعها ومن بعد تقول له لا حاسبني كان في الاخر. لا ما نحاسبكش كان في الاخر, حاسبك حتى في الاول حتى كي تبدا تخدم. لا نحاسبك بالريزولتا. هيا au cours في السيكل هذاك هو بلفط ودراش عمل وغلط في قداش من بياس وما قالكش عليهم خاطر قلت له انت حسبني كان بالريزولتا. من بعد في الاخر قال لك اسمعني راني صحيح طلعت لك الهاو من العشرة ما نعرفش 10 قطايع لحاجتك بهم, مي راهو سامحني راهو ضيعتك راهو هلكت 6 ولا 7 قطايع اخرين. شو تعمل انت وقتها؟ اسكو سي لوجيك وقت؟ فهمتوني ولا ايه؟ دونك لو سويفي من اول البروسيس حتى شكل الاخر, وهذا هو اللي هذاك سي لو معناه جو دوا انا اسيوري. اذا كان وقلت لك اذا كان انت تو با اسيوري لو سويفي هذايا ولاهي نجم نجيب كونسلتون وهو يتلهى لي. داكوردو حكينا اذا كان انت تو نا با فريمون لو طون نيسيسير وما عندكش درايه كامله بالبروسيسوس كامل نجم نجيب كونسلتون يتلهى لي. انا عندي 100,000 نشغله في مخي, دونك عندي كليونات, عندي فورنيسورات, عندي كل شيء. صحيح لازم تكون عندي درايه بالبروسيسوس هذايا كيفاش يتعمل, مي بور لابليكي نقعد نتبع بالسيرفيس وبالخدام وكسيتيرا نجيب شكون اللي هو يبدا لاهي غادي كاين نجيب كونسلتون سور بلاس ويبدا هو il fait donc à travers l'auditeur je يعطيه exactement يخدم, donc هو يبدا يطبق فيه sur le champ. il assure اللي قاعدين نطبقوا فيه. اوكي خاطر الاوديتور واش يعمل لك؟ مش يعطيك خدمه يقول لك برا باش يطبقها, ها هو باش تعمل هكا وهكا وهكا يمشي على روحه, مش يقعد يخدم معاك هو. دونك انت لازمك تحرص على الحاجات هذوك اللي هما قاعدين يطبقوا. انت tu n'as pas le temps ولا tu n'as pas نجيب شكون يتكلف بها الحكايه. داكوردو. Pour l'audit interne, le processus de gestion des audits internes ne permet pas de vérifier la conformité par rapport à l'ISO 9001. Donc, le processus de gestion des audits internes
راهو مش كل واحد يجي يعمل لي جيستيون تاع اوديت انترن معناها راني جو بو افوار سيرتيفيكاسيون دو لوديت 9001 داكور دو راهو le référentiel il doit être identique للإيزو 9001 اوكي فهمنا à travers le référentiel هذاك d'accord donc le référentiel هذاك هو qui peut me permettre d'avoir la certification ISO إذا كان j'assure l'application تاعو نعرف comment je l'applique ok donc là je dois avoir et connaître et maîtriser surtout les ressources nécessaires اللي عندي واللي حاجتي به production et prestataire de services لازمني نعرفهم شكونهم و je dois maîtriser la production تاعي نعرف شكون يعمل في شكون و je dois répartir les tâches je dois assurer la surveillance mesurer analyser et évaluer لازم je dois avoir les compétences et surtout les compétences اللي هما البيرسونيل نتاعي doit être compétent قلنا اللي هو c'est le mot clé je dois donc avoir les exigences relatives aux produits et services لازمني نعرف les exigences نتاع الكليونات نتاعي c'est très important pour donc نوصل l'objectif نتاعي هو atteindre la qualité ok quel retour d'expérience par la suite donc le retour d'expérience اللي هما les bénéfices internes mais par la suite vous obtenez de meilleurs résultats par une meilleure coordination interne خاطر مش نوليو يخدموا بعضهم équipe هكا ولا donc ça هذا exemple donc là bien sûr إذا كانوا ولاو يخدموا بعضهم ولات donc je communique كل شيء donc une meilleure coordination et communication interne par la suite هكا ولا donc العباد الكل ولاو يعرفوا شنو هي الخدمه exactement وتسهل العمليه نتاع الخدمه ما بينات بعضها خاطر يعرفوا رواحهم كل شيء وشنو لازم يسمعوا exactement ok et encore vous impliquez valoriser et développer les compétences de vos collaborateurs. إذا كان لقيتو il n'est pas compétent, je dois assurer sa compétence à travers les formations, à travers les conseils, à travers les guides, à travers donc les entretiens, etc. D'accord? Donc هو وحده il aura par la suite une confiance en soi ويولي وحده donc il est motivé le personnel نتاعو. Ok. Encore, vous dédiorisez donc l'organisme interne et les équipes. Donc, l'équipe interne, elle est donc efficace. Donc, vous favorisez l'innovation dans votre organisation. Ok. Parmi les entreprises distinguées lors des trophées l'INLP, donc de l'innovation, 70% d'entre elles sont certifiées ISO 9001. C'est pas facile d'avoir la certification ISO, mais si je travaille bien sur ça, je peux avoir ma certification. À travers la certification ISO, le mandat les clients, etc. Mais les bénéfices internes. Déjà, il y a des bénéfices internes, pas externes. Ok. Aussi, donc, comme bénéfice, vous transformez et anticipez vos obstacles pour les transformer en opportunités. حلت لي برشا مشاكل اللي أنا فما des points ولا des points des menaces ou plutôt ou des risques et des points faibles اللي أنا ما كنتش donc نقول كل مرة نقول نحسن فيهم ولا نخدم عليهم. كيف جات لا certification ISO وقلت مش ناخذ certification ISO وليت مركز عليهم وليت حليت المشاكل اللي عندي حتى المشاكل الانترن والمشاكل الاكسترن حليتهم دونك هي سهلت لي نوعا ما الخدمه نتاعي اوكي راهو سي تري امبورطون دونك اللي انا وليت عندي درايه كامله بالمشاكل نتاعي اي انكور ميو عرفت كيفاش نحلها اوكي vous résistez mieux aux pressions du marché دونك وقتها زاد نولي نعرف كيفاش نتعامل مع المارشي والبريسيون نتاعو et je peux surmonter facilement les difficultés اللي تصير لي في الوقت
on va dire في الفيتشر خاطر تعلمت كيفاش نحل المشاكل نتاعي دونك اي مشكله مش تعرضها من بعد باش نولي نعرف كيفاش نحلها. Donc cette démarche de certification permet d'assurer une plus grande transparence et donc de consolider la confiance des parties prenantes. Et الحاجه اللي هي plus importante اللي هي مش تعطيني donc كما نقولوا كارت واضحه من غير كذب من غير حتى شيء شنو صاير في الشركه نتاعي معناها درايه بالديتاي نتاع لي ديتاي. اوكي اي بار لا سويت سي نورمال اذا كان عرفت نحل المشاكل هذوما ووصلت نعمل دونك افوار دونك دي كومبيتونس في وسط لورغانيزاسيون نتاعي دونك سي نورمال كو جوري بار لا سويت لا كونفيونس نتاع لي بارتي برونون اللي هو لا سيرتيفيكاسيون ايزو قلنا تعطينا دونك اصلا لا سيرتيفيكاسيون سون دير l'organisation, il suffit que tu dis que vous êtes certifié, donc vous aurez directement la confiance dans les parties prenantes, quel que soit l'État, donc le fournisseur, ou le client, ou le ils auront confiance فيك. تبدأ عنده ثقة فيك par la suite. D'accord? Qui a quelque chose à ajouter? يعطيك الصحة ما شاء الله كله وافي. Est-ce que vous avez des questions? يعيشك. شكون عنده ما يدير؟ شكون عنده on va dire حاجة يحب il veut l'aborder عنده un problème qui veut vraiment avoir comment يحب يعرف comment on va dire le cycle هذا le référence هذا il peut l'aider. Si je n'ai pas très bien expliqué on va dire. بالله عندي سؤال اسكو اسمه طبعا دي سوسيتي عاملين دي ديبارتمون كاليتي معناها دي زوديتور كاليتي في وسط المعمل معناها مش اكسترن انترن عاملين بالنسبه لنا بون ما نعرفش اسكو اسمه بالنسبه في لي زون معناها سي ناتو معناها جوست معناها كوم ان بوا معناها باش يفافوريزي اكثر ولا اقل. سي شاكر راهو الاورغانيزم اللي مش تاخذ منه انت السيرتيفيكاسيون ايزو نتاعك راهم عندهم لي زوديتور نتاعهم هما بيدهم باش يجيبوا لك اوديت على 3 مراحل. العام الاول يجي يعملوا لك اوديت ديفالواسيون، العام الثاني يعملوا لك اوديت دونك دو سويفي، والعام الثالث يبعثوا لك اوديت دو سيرتيفيكاسيون. هكا علاش قلنا تمتد على 3 مراحل، مش انت تاخذها، مش انت اتخذها لي زوديتور نتاعك، انت تحب تجيب اوديتور وحدك جيبهم، اما لي زوديتور نتاع الاورغانيزاسيون اللي مش عارف السيرتيفيكاسيون وحدهم، فهمت؟ هما عندهم لي زوديتور نتاعهم يكتبوا معاهم، هما مش يجيو يعملوا لك فيزيت. هما par la suite qui valide انت tu peux être certifié ISO ou NLA à travers le rapport نتاعهم. يعني انت عندك لي بون براتيك ونو صحيح. العام الاول يجيوك باش يعملوا لك اوديت ديفالواسيون، ils vont évaluer يقيموا دونك ديفيرونس اكتيفيتي اللي تعمل فيها انت، يقيمها ويقول لك شنو هما لي بوان ناقصين اللي عندك، هما ديجا يعاونوك. اوكي يبعثوا لك لي زوديتور نتاعهم. اوكي لي نوربي تبعث لك لوديتور نتاعها وتقول لك هاو جايك راهو مش يعمل لك فيزيت في النهار الفلاني، خاطر انت مشيت وشريت النورم وتحب tu veux avoir la norme هذيك هكا ولا يبعثوا لك من الاول لوديت ديفالواسيون. لوديت ديفالواسيون شو يصير من الاول؟ يجي ويعمل طلع دونك ديفيرون البروسيسور نتاع الخدمه نتاعك، ويشوف الخدمه نتاعك ويشوف كل شيء وكومون سا باس البروسيسور نتاع الخدمه نتاعك، ويبدا دونك ايفالو ويقيم في الاكتيفيتي نتاعك. اوكي هذا العام الاول. من بعد ايش يعمل لك؟ يبعث لك رابور يقول لك راهو عندك لي بوان هذوما اللي تخدم عليهم ناقصين راهم عندك. داكور باهي يعطيك عام. العام الثاني يجي يعمل لك audit de suivi. Il va suivre. Est-ce que tu es en train d'appliquer اللي قال لك عليه ولا لا؟ D'accord, ouais. Très bien. هذا العام الثاني. Et après il t'envoie encore un rapport. يقول لك رانا بعد السويفي راهو عملنا هكا وخرجنا بهكا وهكا وهكا. راهو يعطيك الصحة ولا عندك زادة encore tu as ça et ça. D'accord.
يعطيك encore une année. وراه c'est un processus ordinaire. راهو 3 ans راهو يتعداو بهم العباد الكل. وبعد la 3e année يجي audit كامل pour certifier باش يعطيك السيرتيفيكاسيون نتاعك. Est-ce que كيف يجيك oui bien sûr باش تعمل une évaluation complète بعد ما عطاك كل شيء البروسيس بعد ما يشوف فيك tu es en train d'appliquer le système de management de qualité ولا لا كانك سي بون ومنظم في خدمتك etc tu as les bonnes pratiques et surtout les bonnes compétences hein. Donc là par la suite tu auras la certification ISO. D'accord. عاود هكا شغل il est un petit peu difficile mais معناها راهو c'est très important. هكا كان شفتوش زاده les bénéfices internes نتاعو معناها اللي هو حتى اترافير اللي هو باش يجيب لي كليونات واللي نخدم على ليماج نتاعي وكسيتيرا اللي انا هو ديجا يصلح لي خدمتي قبل كل شيء. فهمت؟ يصلح لي البروسيسوس نتاع الخدمه نتاعي الكل. Le bon recrutement et la bonne formation نتاع بالاخص نتاع لي بارتنير bien sûr. فهمت؟ وتبدا عندي درايه كامله ونعرف معناها فريمون لو سيستيم هذاك اللي باش ندخلو انا السيستيم تاع الخدمه السيستيم دو مانجمنت اللي باش ندخلو فريمون il va me piloter vers le bon fonctionnement تاع الشركه نتاعي ولا تاع l'entreprise نتاعي. D'accord, merci. J'ai bien répondu à ta question. D'accord, merci يعطيك الصحة. D'accord, c'est ça ce que وين عندي le choix. أنا هو l'organisme اللي نحب ناخذ من عنده certification ISO. علاش؟ مش من راسي هكا نقول لا ها مش ناخذ من عند لينوربي مش ناخذ من عند لافناق مش ناخذ من عند ليزو سويس. فهمت؟ لافناق فرونسيس لينوربي نتاعنا نتاع تونس وليزو سويس ولا فناق فرنسي ولا عندي اسمها هي زاده نتاع لانجلتير. دونك لانجلتير اللي هي البي سي باهي هنا. دونك نجي نقول انا هي مش ماشيه معايا ولا نجي نشوف انا لي بارتي برونونت مع شكون نتعامل. انا كي نتعامل افيك لي كليونات نتاعي عندهم كونفيونس في انا سيرتيفيكاسيون. سي سا لا كيستيون راه داكا. هاي ناخذ انا لي نوربي والكليون اللي مش تعامل معاهم اترونجي ولا كلكو سوا ايغ ماهمش مستعرفين باللي نوربي لي زون 9001 تاع لي نوربي. شنو نعمل انا وقتها؟ d'accord je dois prendre en considération d'accord les clients نتاعي اللي مش نتعامل معاهم ولا نتعامل معاهم اللي هما que ce sont اللي je les vise dans le futur ils ont confiance في انا organisme d'accord organisme de certification. نعطيك مثال مدام أميرة. مثلا احنا توا في السيرتيفيكاسيون تاع لي زيغان والبلين محمودي في العالم عندهم ثقه في ايكو سيرت بينما عندنا لي نوربي وعندنا زاده وحدات اخرين لكن ايكو سيرت هي اللي ماخذه السوكسي ويقبلوا السيرتيفيكاسيون تاعها اكثر من اي حاجه اخرى. فهمتوا علاش؟ دونك لا بيان فاليدي. فهمتوني؟ دونك علاش نجم ان ما لازمني دونك سيرتيفيكاسيون هذيك دونك مع من عند انا اورغانيزم مش ناخذها اللي هو بار لا سويت لوبجيكتيف نتاعي راهو لو كليون لي بارتي برونونت نتاعي. لي بارتي برونونت شكون؟ الاورغانيزم اللي عندهم ثقه فيه اكثر. اوكي ميرسي مدام نور. فهمتني يا مسيو شاكره؟ باهي. Qui a d'autres questions? Qui a d'autres questions? C'est bon, vous êtes tous satisfaits? Ça va? C'est bon. Pas de questions? C'est كنتوا مشيتوا تفطروا. سافا يعطيك الصحة. يعني أنت ديجا تشرحي ما تخليش فرصة باش واحد يقعد عنده حاجة عنده نيونس ولا حاجة. يعيشك مدام نورا. بي مدام دونك ألفا سافا. بي
Apparemment, Madame Souad, ça va? Oui, ça va, c'est clair. Très bien. Monsieur Shekel, c'est bon? Vous n'avez pas une autre question? Monsieur Shekel, c'est bon? B. Madame Bouthaina. ما سمعناهاش لي Madame Bouthaina. Très bien. Donc, je vous laisse. Donc, on prend comme chez Taïba. OK? Inch'Allah, vous arrivez à appliquer le processus hatta min ghayr certification. D'accord? Inch'Allah, vous aurez donc, il faut appuyer toujours sur les compétences du personnel. Cela, c'est très important. Hatta min ghayr, sans l'attention d'avoir la certification, c'est très important d'appliquer certains processus, donc le système de management, pour mieux assurer l'activité interne au niveau donc de n'importe quelle activité. D'accord? يعيشك وبارك الله فيك. يعيشكم. Donc, je vous dis, Chaya Taïba. Oui, Madame Nour. Demain, Inch'Allah. Oui, demain, Inch'Allah, prospection de marché. Inch'Allah. يعيشك بارك الله فيك. Inch'Allah. D'accord. Très bien. Inch'Allah, غدوة مع بعضنا. D'accord, جماعة. إن شاء الله. Inch'Allah. Très bien. Donc, نقول لكم شاي طيبة وأدمى إن شاء الله.